Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерыстӕ хоккейӕ. Нӕ командӕ дзы йӕхи ӕвдисы арӕхстджынӕй, ныридӕгӕн уал акодтой ӕртӕ хъазты. Ихмӕ ма сӕ рацӕуын хъӕудзӕн иу хатт. Ныр та уал алайнаг фыранчытӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой Краснодары клуб «Юность»-имӕ. Куыд рауад хъазт, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Иу ныппырст иннӕйы фӕдыл Аланскийы Барсы ныхмӕлӕууӕджы фыццаг минутӕй фӕстӕмӕ иу ран нӕ уадзынц. Хоккейы клубы ис фараст архайӕджы. Сӕ ныхмӕ лӕудысты Краснодары клуб «Юность» дыууын спортсмены. Алы периоды дӕр-иу сӕвзӕрд тӕссаг уавӕртӕ. Спортуарзджыты цинӕн кӕрон нӕй. Хъазтмӕ нувыдӕй нымдзаст сты ӕвзонг хоккеисты ныййарджытӕ. Мӕ хъӕбулы хъӕбул у командӕйы дуаргӕс. Нӕ зӕрдӕ йӕм ӕхсайы. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй гол ма бауадза. Уӕвгӕ се ппӕтимӕ дӕр нӕ зӕрдӕ дзуры, Хуыцауы фӕндӕй кӕд рамбуликкой. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты фыццаг къӕпхӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Нӕ командӕ ныридӕгӕн акодта ӕртӕ хъазты, разӕй ма ис ноджы иу. Ну, мы собираемся выиграть эту игру. И ну, мы не должны отставать что, и забить хотя бы один гол и не пропустить. Чемпионат аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ стыр ахъаз сты хоккейы хуызы спорты райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны. Главная задача это занять. Нӕ сӕйраг хӕс у ӕртӕ хуыздӕр бынатӕй иу бацахсын. Хорз уаид, финалмӕ куы рацӕуиккам, уый дӕр. Ацы кары сывӕллӕттӕн нырма нӕма ис ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты архайыны фӕлтӕрддзинад. Чысыл хистӕр кары сывӕллӕттӕ та фӕархайынц Третьяка номыл кубок рамбулыныл ерысты. Уым сӕмбырд вӕййынц регионты тыхджындӕр командӕтӕ. Фондз горӕты командӕтӕ Ростов, Краснодар, Новочеркасск, Аксай ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу. Фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ фӕуыдзӕн абон. Разӕй ноджы дыууӕ къӕпхӕны, уый фӕстӕ кӕронбӕттӕны фембӕлд. Уый ацӕудзӕн уалдзӕджы. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты.